Pemirsa Komisi Pemilihan Umum KPU Bangli kantun ngerincikan indik kewentenan tempat pemungutan suara TPS ring Pilkada Warsane Mangkin. Ketar kayang, kewentenan TPS pacang ngidikang saihang sarang pemilu Warsane Lintang. Komisioner KPU Bangli Putu Anom Janwintaring Wadarang pemetaan TPS Inucap Kemargiang memperkanti sareng panitia pemungutan suara PPS. Ancengnyane ring penguntat Mei Warsane Mangkin sampun sayage data final indik wilangan TPS anggen Pilkada Warsa Kalitalipat likur. Anutin saking draft PKPU Ano Mausang, kuentenan pemilih sani pacang keayahin ring kuentenan asiki TPS inggih punika telunga takdiri. Lianan punika ring pemargi pemetaan TPS pai ketandani sampun nyelahin saking kanan pikobat adat sani wenten ring suang-suang Banjar. Dados nyani pai ketandani nenten purun nadosang siki pemilih sareng Banjar tiosan antuk nambakin pikobat. Ketarkayang taler wilangan TPS ritat kalau pilkada pacang ngidikang sayang ring warsa kalitali 4 likur. Dayu Swasrina Bali Pos Nguningayang.